Assalamu alaikum. Vejri. Büstiköl. Vejri. Udeštušo. Mogšaj. Da hloišo. Udaž efiri verlir. Так, 3 человека, 5 человек в эфире. Так, валейкум ассалам, добрый. Инс дуканцы, аж 08 928 002 56 номер Балбящушун. Я в Москве, Подмосковье, вернее, в Сколково, куда на учебу вернулся на несколько дней. Это учебный центр Сколково. Здесь гостиницы, все дела. Так, номер 8 928 002 56 у нас давно работает. Люди обращаются. Так, я сам по некоторым вопросам у меня получается и у самого заниматься, звонить, смотреть. В основном у меня не получается так. Наши товарищи, друзья, парни, они работают, Апти звонки принимает, Ахмад информацию принимает, Салман как бы работает по этой информации. Стяхар, цат Салман, анти абуал бешу хажа, цинхата телефон твой, Салман. Салман. Сейчас. Салман. Так, вот. Звонил Салман. Он живет в Курчалове. Салман, ассаламу алейкум. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. Дейлер Маршал. Худешо, Салман, моду аухш. الحمد لله. الدعوة سجع هدو مصباح. Умат астаду ахта амула. Далее что? Эфире Авона, прямой эфире Латина у нас. Цана. Цана ваха Иисус обордила. Сейчас я сяду. Последний худуя яйца. Лилуша хауша дийца. Это последний новость, Салман. Ну, я последняя дуксана Лилу Аштега. В период пандемии валили на коннахара и в основном вопроса не в передвижении дияхтиявалар не ахуштег ахта герга тагвалар не сверча ولك أول إتجمع يقي проблем с тем خلر وإتن دعنا وصل هاوش بلش بيشتر وبيريود بانديمية أق هذا الشيء إتا أمسكي إتا واتساب بلس ويرق ليش دا بلش أول ورال تنس проблем وحتيل إتن через оперативную штаб района в Тятине согласовано и авалиш беш в карантине хошис помещению, продукт питания, передвижение бош из-за исандол вопрос. Второе период пандемии лили наш. И вот шар юния алле русла потихоньку ядерловой, ну и на сегодня на основном вопроса махковар хизир бош Франция. Тин и ворвай цязевалак тин тебе на ночи Кантуватуша из-за Смоленска дедом яхлу из-за Смоленска дедом мира Франция нах установить вина и давигай шитин киши воша уковош ушаша така иште асланюшия фамилия точно так до санако юлсан хиечин эллату деде Руслан Хусейн ярите ма туша ишта инфата коротко информация эллату وين يزبولي تقلقها حاجة ونيز дополнительной информации. أنت كحائتي
يوك حال تقوينا ففاميلي إيمي أوجسا حوصو دوا إلي تقصوفت ويستوي تاش بوبليكاتي وإشتي إشين وين هيز إنفرماتي يويسا ويتنقر ألشا تقدو شايد خيزر بوفتو شايد يوختن تقواج حرشا تقاتي دبونيتنا إنفرمات حبيو تروشا ألتو وكان بكا تقاتش وقت أصلا بوغ تقاتش يوك تعدولو دوي أتاكا قي بولزو سلوشي موي هغندنياخا خداي وجبريل الحوش لوخدر وياها وزيري واتساب شو دعسبش جروبي جواها انفورماتيا تاقي جبريل كرينو ايو بروستاقو لندر دعدال دادي واتساب شو هنتي تقود شين اذا دعس مقيس الحاربوش يشو شابوش يزير قويت هذه تا اذا دوي تاقي كاتشا شو ماتريالو وشو ندنياخ ديتنا بس نوكاي ويوسف داوتوفيتش تنجرجر شاد إلو شوي 2000 года وارنис делацин 2000 года в начале года дополнительной информации цензурт выставить дешевые публикации и рутина ишта Абубакару Иса и 2015 года связи давала из площадь Тингерга нахбу так последнее место Калининграда листали. Но ценоляты дополнительная информация, ценоляция публикации перехода на днях. И что и обратиться Денир Ержанова Хода Алиевна. Так с фамилией имя отчество Цини 85 год. Цин Герганиш пока Карин Бацой, ну на контроле духовой по разным линиям. Хош удалу духош. Так Короче, Черкесия в ситуации, Иса, так мою, из-за помощники цены связи душит, канти связи душит себя не стелага, ой, махкочу, ой, захсана, на словах издуксинаха, там раскачен сборстина, тай квартир я цацую, ой, раскачу, я морцую на хацуина, хацуич, догде токуцинг, богатую аха. حقوق سودی بلا و یخت شین اگروشین علیه خاص دیجوش یخت سودی بلا هنتی پرتای سوتیگار ایوچ تصود دیالا تیگاه هنت کتا و خود دل ایسکلی باش اق یو حالان دیتر و نو یو و مخوش آریان شاشه عن لبوی دوغو ورداش بلویچ یوچ دقیقه داره کیغ صابوخ یوریدیچسکی اسنو تعم صلاحه هو أحسن لذات له الاستاذ له دا إشتا ويا مخو كرسنا دارح تعلق لا ترنستلا تع قاسقينتيني تع ويشو اشتاجم وشتو خرنيني يق يا تاح أبنيكاش ريورنيني على أوغلون ديلادين إيجان دعويك سيستمر ويا أدوكاتي على زبوط بيجوها объяснить ситуацию. Цяцини согласовано, цяги хата хоч, цягерга цяцини связи адароя, уж консультации, как правильно поступать, какие правильные шаги предпринимать при таких ситуациях больше. И ух дарой на контроле. Пока ишталу, Иса, иштуй тодиношка кигуаштеш. Да, махуш тадизден чулдяхаш по мере поступления. Салман, дейрезхил. Духдеш адвицуш бодек сом даже в курсе вац, если честно. Дейрезхил. Хаста ташиума дер хаста меткериза. Очень название декцеёхсун ростовер эрбол цабохш. Хлериш машенчуа. Цаварина, цагант вала леш, уж больнице коч, цахум не стелертик. Та больше грузные, та мощан, та фури, та рамзан борщ, та ночи не свелертик юхи. Из как раз и царь хуеш вош, мела цуша элерджим ваха, и шуша кузахули лудис цауш. О вершершен эл, что я сканали связи валери, и кира датскис, масях дедуки. Так. С этого борщ от Краснодарский региональное представительство, руководители, кто ахир телефон, то как раз их и только Краснодарье на остино было шейл, тига их лихи эл, то элер так
إيش رمزان تاني سوزات بنا نوتير شارنا داخا خين تعو شبار جو حاجة يرتقى رمزان ميشروم تغاسون بعدك ديش جو ذات ويش تيرول حاجة قطر وتون سجت تشليل شوريز تون رمزان تخلر دو تقيمون تغاسون ديريس خلصون وانا قيهو درا كتعامو مدريتا نيقا حلاوة آريان سويتشا جو هوشي هولكي هوس سمويو يشم دكو هو شوه هوكا هرولي اتشا يخلي بوشة حلقسن تعوجي يو هم شديد تاتا طوبق ديك ديك شو اشتاد دليلهم دوش دليلهم دوش Salman так. Вейшим кей вопрос, кей поступление в информацию хаюш вейшим на контроле дешта, таван кан вей телефон чат хала масло долича, там хадоч висру элла, пока на контроле дол вопрос, тукар пел вопрос, на контроле до хошва. Какой по разным линиям, по фамилии, имя, отчество, хаусу, иш-таусу, кого эти хаусу, так он нахар. Ишти цакарич и публикации, ой. Hasta i makaror bagaudino sordi ahuyetin family bagaudin magamada وري iz makarol عليه otsa lech وشت لech عيدل خو обращаться دين قوتش на حاج ليال كرني كرتسوينا канал я выкладываю цадинер выложить 40 минут يلا باري أجرنا 40 минут. مسيح بطل يا خير سلمان إتشين جرنا غلقي شو وانا خوير تنصدق سيوخسون إتاق دعوير زين شادل ديلو قليلة دينا تنجرنا شيملش بوتسا خوشة إتشرا تنجرنا خليوخ شورقيز ديل ريس خوشة إيش ورا إتن جرجا نخليوش مواري ونو تو خذا غيلكا مصو كيبر تشقام ويلرا تو تجح وي حال وش التعمدي ترى مصو يجريتو القوتشن إيش صوخان جرجا نخليوش اتسق شو الحظي خم خويا وصور بيك وشور بيك خم ور صور بيك إيور إتشو سن خدلك بوكودو أون إمال إتشو سجت يا شوري إذا شيء تعم خلان شاجمي واتشين تعم خلا إشتويس روقي تعني مش حوت صور بيز وستبوش حيشرح لخ شعبان إتنجرجن شوي توازي بوشان تقشو جر كانبات شاش إليو تقشو جر كان ويدينك سوى بيك سنك دقوق خيش جو بركل ديرس ويقول سوي وانا حياتي سوبوش تقنا ديلا 2001 года كربولاكا إشت تامبول شخنام تعور إتام دعبير شولديح تعبوخهم خريات سرتي ال إشت وغنير خصونا أستا كربولاكي تق شرناخ برتقوي تاني بيجن تيجا إشت شرتق دعبيل تعبوخ إيش هو دير دو تهوش تهول شويتن سو بوخ إيش خناها كربولاكير كرخوي وقريش بوشوك улица Фрунзе عشوي дом номер خاصون قريش تعلق تعهم سون هدا ديزا سوى خيش وخات سهر قريش دقشو حوزن شادك ليلو ديشتك ليلين داق ها هالشيك تيجح تعير زي تعير إلش إلا بلا تسويق بأردو إل شادك شين تيلو تشك داقون شيك دعوير زويت بورش جو قريش ديخر ديشة تعوي جرستغي جرجرتك سيشيرنك ديلا دوكم دوكشت هوش هلش دوكم دوكوي دالت بول ويجي مثلا آمين سلمان ديك دوت давай то усардуе походу вежи ас инсер телефон то ахар салманник хар хаттара хар камялдара хар хундуч до элче са просто ишца хул чувала та мел хла ду бадек дич так иша цахул так халхсан та халха بقوياتر ستعدلهم شديد شو هينسا هربوخ والشا ستيمبولي استعهم إلش
Цагалдал мэр Грозного сказал Богше, и галдал дукшан щуцундел, сэмохул штатсон лерлуш асо. Цапаргат канал висти халсан эту баца, пока хобал камелу. Цундела сонагабит шуцаволшун, но хартха горячей линии телефонна бобя сюда мула. Да мог онлайн проекта бобя шушун. Так сюг халх мела сатакаюлар хинс да мулахар. Салмана абти Ахмад хош улке хош бобяш бу. Сей эту хочу подключаться до но цандух тоша деше цандух вижи до да мула. Хош баца саишца халер. Цудел. Проект бобя шушун хаэт эл. Ишт эфире велешун салманик дичта. Дела оха йот акба тро просто цюк алиос а диспетчер спедачун. Аршаду олке хош беше олклеш беше оши одеш беше войнах бушун вежи бу ижи бу арианс лилс беше цааш беше просто охока цахум хилла оле информация ха үте ха оле يتون حاج اتو بولچunga işte dahoit demo online arians dol olk lilosh kanal yor o dahoit hoş beşe olk lilosh beşe ve veji bu işte salma Да, ну, и что уж бацар, вы хом амалер, вы информация, просто собираем информацию и компетенции, олчик шолу вишь, олу жимма тауда хаусва информация передать на осум деш беш в основном бишбу. Дейлрес хөлшün масарна. Амин. Дейлрес хөлшün масарна. Так дикту Салман о аюла струк тайер жо стела. Неги да лахкес тахаз новош связи сир до хар каринар истхаз дадизна бор. Да дикна оус дет итлой вая мособусул бадам. Машай. Амин дейлер маша Салман дейлрес хөл адикö. Dik der. Так китамаду нагасан халх ишца лохша о салам из Америки. Валейкум ассалам масарга вежи дерес хөлшөн. Халх ца лөхш ца лохшвар ода хар эл халх обратить дина ца реакции цаеш хум дисняха yok связи долиш может быть обновить, может быть посмотрим что-то, что он докшон. Так, кажется, политический хумштат, отюк и комментарий ще хумасюк, цаязя шума дахараш, что есть отюк, мои захараш, выдал, а что отюк цаязя шабол чархинцам, таган цаязя пока, но штязя школ, цундел. Овшелер дешум дич дикердок. Дал эту бойл бюсте калёшо. Дал ой митча дела ходиня митча аштела дал борт ча бойл овши. Адика ёшо.